Urumuri rw'amahoro rwakomereje rumurikira ibikorwa vy'iterambere kuri uyu wa kabiri itariki 7 Munyonyo mu ntara nyene ya Muyinga. Mu gatondo ko kuwa kabiri rukaba rwamurikiye igikorwa cyo gucanga ibeto yo kubaka idari yo ku kinogo c'imyanda iva mu mazu fosse septique ku nzu y'ibiro vya komine Muyinga. Bavuye aho baciye berekeza ikomine ya Mwakiro, aho naho Ntwararumuri zifadikanije n'abanyagihugu baho mu gucanga ibeto yo gusasa mu vyumba vy'inzu y'uburaro bwa musitanteri wa komine. Ruvuye aho kandi ubwo rumuri rwaciye ruca ibuhinyuza mu ikomine ndetse basozereyemwo ubwo rugendo mu ntara ya Muyinga, aho naho Ntwararumuri zifadikanije n'abanyagihugu gusanza urucekeri mw'ibarabara ryo ku mutumba ya Gishiru muri zone ya Jarama. Umuyobozi mwishikira mu biro kwa Buramatari Deniza Ndaruhekere ararika abanyagihugu kugira ico bakoze kugira ngo bazoshike kuri ya mbona kazoza y'umukuru w'igihugu. Jewe nawe dutegerezwa kugira ico dukoze mu rugo iwawe, inama n'uwo mwubakanye, inama n'umuryango, mugira ico mukoze kugira ngo iyo shusho y'u Burundi dushobore kuyishikira. Bitagenze uko twohava dusanga vyagumye mu ruririmbo mu majambo gusa, bigahava bicika nk'ururirimbo. Nahacu rero nahanje nahawe kugira ngo iyo mbona kazoza y'igihugu cifashe dushobore kuyishikira. Nayo Epipode baranyikwa umukuru w'Intwararumuri aho yagiye araca akaba yagiye aributsa ivy'ubworozi bw'inkwavu narirya ko habonetse uruganda rwo kuzihingura. Icyo kintu cy'inkwavu bana mukije ko kuko aha ibi byatsi byose mbona umuntu arashobora kubigaburira udukwavu. Ntimuzovuge ngo ikamyo neza gupakira ngo yavuye natakintu ipakira, ndazi muri abanyamwete mwebwe. Hanyuma rero hariho igihe habura imbuto z'inkwavu, ndabizi bamaze kubimbaza ahantu henshi. Ego muzobandanya muri kumwe n'uyu yaserukiye Buramatari mubwira muti mugabo twashaka kuzorora ariko ntazo tubona. Umunsi bazoza gupakira bakabura izo bapakira, je ntumumbaze ngo uruganda rwarabonetse. Uruganda ruriho rwo kuzihingura, wewe uraza bakagukubita inoti yawe ya 20 ugaterera mu modoka bakagenda kwihingurira. None agakwavu kahora kagura indwi bitanu bakakuzanira 20, nimwumva kuba wungutse sivyo gahemu nimugiye ni bamunyaragasi. Abantu bakuze bondazi bakunda kwirorera inka ibi bitungwa bikuze. Tugurira abantu twe tuntu mubahereze muzora mwaka uheze ntazokubwira ngo papa ngo amakayi oyi azofata kamwe akagurisha yigurira amakayi cyangwa tubiri basi. Mumenya ko urumuri rw'amahoro waciye gwerekeza mu ntara ya Cankuzo aho kwakiriwe na Buramatari z'indongozi, ari naho waciye rubara kugira ngo kire ibikorwa vy'iterambere kuri uyu wa 8 Munyonyo.